Dan i dobrodošli na prvi program u okviru trećeg festivalskog dana prvog festivala književnosti Bukstan. Danas, kao i svih prethodnih dana, počinjemo sa bosansko-hercegovačkom savremenom književnosti, u ovom slučaju sa bosansko-hercegovačkom poezijom, i predstavljamo Marka Vešovića, Mustafu Zvizdića i Nenada Đurića, njihove nove knjige, neke od njih odštampane tek pred početak festivala. Sa njima će razgovarati pjesnikinja Adisa Bašić i želim samo prenijeti dio atmosfere i razmišljanja pred objavljivanje festivalskog programa i objavljivanje novih naslova Bajbukovih izdanja, kada nam je stigla u frci i trci našoj biografije Nenada Đurića, u kojoj između ostalog piše: rodio se, rastao i narastao u Sarajevu. U ratu grad branio i odbranio od svih nedobronamjernika, streljivom raznih kalibara i oružjima raznih proizvođača. Ratni vojni invalid, veteran, pokretač otpora 1991. Otprilike u sličnom ili istom okviru djeluju svi ljudi koji se danas ovdje nalaze. Trenutno u Zvonu imamo izložbu fotografija našeg dragog Milomira Kovačevića Strašnog, koji je upravo uradio portrete pisaca u ratu i koji su svojevrsno svjedočanstvo o tome šta su te tanane duše prošle i koliko im je trebalo snage da prežive i mir i poraće, kako ga od milja zovemo. U tom kontekstu mislim da je jako važno pred kraj festivala spomenuti da nije samo bilo teško preživjeti rat, bilo je teško preživjeti ono što je nakon rata došlo. Ja ne znam da li će to biti Adisina tema kada je riječ o ratu i poraću, ali zbog jedne druge stvari želim da spomenem teškoću življenja u Bosni i Hercegovini i da se zbog toga itekako moramo radovati što sad imamo privilegiju da se susrećemo drugim povodima i okupljamo na ovaj način. Ali, nažalost, jedna osoba to nije doživjela. Smatrali smo je s razlogom dobrom vilom bosansko-hercegovačkog izdavaštva. U noći otvaranja nisam to spomenula da ne bih u onoj euforiji imali neko parče tuge, pa želim sada da kažem da mi strašno sve ove dane nedostaje Farad Tahirbegović. Hvala, Kristina. Evo, ja danas imam stvarno privilegiju da govorim o knjigama koje su friško izašle iz štampe, neke su dugo čekane, neke su nastale iznenađujuće brzo i urgentno. O tome ćemo nešto pričati u nastavku. Prvo, knjiga Praški metro Mustafe Zvizdića. Mustafa Zvizdić kaže sam za sebe da je višestruki povratnik u književnost. Ono ko u dosjeima povratnik u djelo svako malo, odnosno svako puno, negdje 10-ak godina otprilike Mustafa objavi knjigu, ali ga to ne spriječava da bude prisutan u skoro svim antologijama i novim izborima iz BH književnosti, poezije pogotovo. On je autor knjige Igre voskom iz 1996. i do zbirke pjesama i odličnog romana iz 2004. Muzika zidnih satova. Kada sam dobila Mustafinu knjigu, imala sam izvjesnu nervozu. Znate, kad imate pjesnika kojeg cijenite i barem ja tako, kad dobijem novu knjigu, imam neku vrstu strepnje da li će zabrljati. Moja očekivanja su ogromna, ja hoću mnogo i onda se bojim da negdje ne omane, da to ne bude ispod njegovog standarda. I kad sam uzela u ruke ovu knjigu, nisam mogla da iščekam. Vozila sam i tu negdje stala na semaforu kod BBI-a i otvorila nasumično prvu pjesmu, da vidim da li mu još uvijek vjerujem, da vidim da li je to onaj duhoviti, maštoviti, oštri Mustafa kojeg poznajem iz ranijih knjiga. I evo pjesme koju sam pročitala i zbog koje sam odmah osjetila da je to. Balada o Srni. Ispala iz šansone sa Vespom i ljetnom haljinom, umjesto pariškim ulicama nedjeljom popodne, vozi se nepoznatom planinom srijedom uveče. Brkajlije iz turskih serija vrebaju je
i na njenu paž frizuru oblizuju se. Mrak je, a od jezika govori samo francuski. Potrebna joj je zaštita kao za 3 gej parade, već joj nedostaje nježnost onoga koji je stavi u šansonu. Gdje je tvoj srndač, srno, lakonoga kao danska rukometna ekipa u kontranapadu? Ovaj moment kad Mustafa prepozna sličnost u dvije dijametralno suprotne stvarnosti, kad prepozna istu ljepotu i gracioznost u prizoru djevojke koja se vozi na Vespi i u jednom zapravo vrlo maskulinom prizoru, a to je rukometna utakmica, to me podsjetilo da se radi o izvanrednom pjesniku, jer pjesnici to rade. One udaljene komadiće stvarnosti prepoznaju po sličnosti, uglavnom na vrlo neočekivanim mjestima i na taj način nam nekako svijet prikazuju osvježeno na jedan neobičan način na koji smo možda zaboravili, koji smo od svakodnevice nekako zanemarili. Kada sam pitala nekog od zajedničkih poznanika u jednom trenutku gdje je Mustafa i šta radi, rekli su radi u nešto za park prirode Vrelo Bosne, pa kako mu je tamo? Ma kaže, šuti, nerviraju ga labudovi, kaže da su pravi šupci. E sad, ja sam se neobično obradovala kad sam u ovoj zbirci naišla na pjesmu koja govori upravo o tome. Mustafa, molim, labud. Labudova sam gledao 2 godine i na osnovu tog gledanja nastala je ova pjesma. Labud. Jezerski nasilnik, zlostavljač patki, mašina za gutanje smokija, egoista i egocentrik, jednostavnije rečeno šupak, zli ljepotan, Alen Delon mu je prvi rođak, za izdržavanje ne kaže hvala, u sljedećem ratu sigurno fašista. Posjetiocima potura glavu da mu stave medalju, dugovijeki paziguz, daleko je on od labuđeg pjeva. Monogamista konzervativac, zbog njega Čajkovski crveni u grobu. Eto, to je bio taj labud koji sam se ja obradovala. A onako, formalno je još važno reći da ova zbirka je podijeljena u nekih 6 lirskih ciklusa, ali u svakom od njih nekako kao zajednička njih povezuje ih zapravo jedan humorni osjećaj svijeta koji je u međuvremenu u nekih proteklih 20 godina i 30 doživljavao ogromne transformacije. Svijet se lomio, svijet se mijenjao, a Mustafin lirski subjekt je nekako zadržao jednak, nasmijan, crnohumorni odnos prema svijetu. Meni su posebno interesantna 2 ciklusa. Prvi se zove Rat u našem nasilju i govori zapravo o tome kako se ta stvarnost iznenada izglobi. Kako momak od 18 ili koliko već godina, koji ima nekakve postere rock grupa po zidovima, kako odjednom svjedoči činjenici da se njegov kompletan dotadašnji život izglobio, promijenio. Mustafa se nastavlja baviti... Mustafa se nastavlja baviti tim traumatskim i nakon svega, i njega zanima kako kad se sve slegne, kad se nataloži, kako se život nastavlja, i on izuzetno precizno nekako ukazuje na tu slojevitost života. Dan je lijep i sunčan, ponovo idemo na more, svi smo veseli, sve je okej, prodavači dolaze s čamcima na plažu, prodaju breskve, ali onaj moment traume nastavlja da tinja. To su njegove teme i njegove lirske preokupacije, čak i kada
boravi na istom mjestu čak i kada putuje. Dakle, svoju traumu nekako pakuje u koferčić i nosi sa sobom unaokolo, ali nastavlja sve vrijeme da to gleda nekako i ironijski i humorno. Evo sad samo ovdje malo podsjećanje na razliku. Ironija je kad krenemo od nečeg ozbiljnog, a zapravo nam je šala na umu. Negdje završimo poprilično frivolno. Humor je kad krenemo sa smijehom, ali na kraju ostanemo sa onom gorčinom u grlu. Na kraju nam taj smijeh pomalo prisjedne. I jednog i drugog ima u Mustafinoj poeziji, pa evo ja ću ga sad pustiti da malo čita. Rat u našem naselju. Iznenadni nestanak struje, zatim nasilje bez ponovljenog snimka. Na igralištu postrojavaju bijelu tehniku i civile. Pred zakrvavljenim očima od straha cupkaju adidaske. Kao da je nečija rođendanska zabava, jer su lica naših dželata, lica komšija i prijatelja. Fotografija. Prije pješadije artiljerijski napad na aerodromsko naselje. Gore u sobi, u smeđoj komodi, od detonacija podrhtavaju fotografije. Kao da slute da će biti ostavljeno. Praški metro. U ritmu dnevnih poslova česti odlasci pod zemlju kao da su grobari. Valjda su zato mirni dok se voze hadom 100 na sat. U čitanju skandinavskih krimića prekida i spikerica koja izgovara imena njihovih stanica. Smihom, malostranska, nenasilni i distancirani, gospoda dok se ne pokaže drugačije, dok ne ocinkare i olija. Zajedno s njima pokretnim stepenicama izranjam u praška predgrađa i po zraku pišem, ovdje je bio Mustafa. Podaca. Stavnim naočalama izigravam sredovječnog slijepca. Šum mora i crčanje crčaka nadjačava lupa bilijarskih kugli. Ovog popodneva zasigurno neće početi nijedan novi rat. Niko se iz čamaca neće iskrcati na plažu osim bresaka. Nikakvog lupanja na apartmanska vrata i upozorenja da ponesemo samo najnužnije stvari. Nikakvih sirena za početak bombardovanja. Ničega osim mora, crčaka i bilijara. Zajedno s ovim ljetnim danom, svi moji strahovi idu u fade out. Eto, upravo oni motivi o kojima sam govorila. Dakle, trauma koje se nije moguće trest, koja negdje putuje za nama, prati nas, uvlači se u naš prtljag i nastavlja da bude zapravo saputnik do kraja života. Međutim, meni je interesantan ovaj element humora koji prati i ovu i prethodne Mustafine knjige. I evo ja bih ga pitala da sad s nama podijeli što zapravo za njega znači humor i zašto je toliko nezaobilazan za njegovog lirskog subjekta. Najgore kad moraš biti duhovica, pa moraš biti duhovica, ma nema humor, nema nekog objašnjenja, to je smiješno ili nije smiješno. To najbolje znaju oni iz engleskih serija, kad pustuje smije, kad je najsmiješnije. Ili ne znam, ili on je pa nije, možda mi je ova pauza, možda mi je falila ta neka doza ležernosti što nisam imao u drugim knjigama. Možda neka opuštenost sad i trebalo mi je to, i sad je tako, napisao sam na te pauze. Možda je to razlog bio tu. Toga, lijen čovjek uvijek ima 1000 izgovora, tako. Možda si sazrio dovoljno da možeš sad da se zafrkavaš sa svim. Mustafa se zaista šali sa najozbiljnijim stvarima kao što su rat i ratna trauma, ali i suočavanje sa sopstvenom smrtnošću. U tom smislu je meni posebno interesantna pjesma Fade Out, evo već smo jednom čuli ovaj motiv ovoga Fade Out, ovog laganog izlaska iz života, ali pjesma koja se tako i zove, ona upravo daje jedan humorni odnos prema sagledavanju sopstvene smrtnosti, onako to je jedan uvod u gospodski izlazak iz života, pa evo da čujemo kako to zvuči. Fade Out. Fade Out. Fade Out, moj omiljeni kraj. Pružene 3 tačke u ravnicu, lijenu rijeku, živi pijesak i močvaru, multinacionalna sela i zaseoke. Umrijeti u 98. godini na korak od rekorda Sergeja Bubke,
sa svezanim učkurom na gaćama vlastitim rukama. Umrijeti kao Vito Corleone trčeći za unukom, rastati se od života u šampanjac kao što su se rastali Česi i Slovaci. Umrijeti harmonično kad se već nije tako živjelo. Završni udarac bubnja presurov je za staračke uši. Hemon dobro orgulje tiho se gase, rukom iskusnog tonca, svi računi podmireni, troškovi džanaze plaća. Čitat ću najaktuelniju, nedavno je bila, imao sam 25 godina mature, pa sam 25 godina mature. Najljepši su i dalje najljepši, ali u klasi veterani. Najpričini oni koji se ne sjećamo. Najveći frajeri u komunama na odvikavanju. U mislima su s nama, šalju brošure s vjerskih sadržaja. Vječito navalentni profesor marksizma nasjeće na sredovječni dekolte kao da su djevojačke. Na mi konobarima politika je diskretno sklonjena sa stola. Od alkohola sve življi predratni maturanti. Tek kad se prozovu mrtvi, prizor se na trenutak zaledi kao na previše gledanom snimku. To je bio taj smijeh koji na kraju malo zastane u grlu. Hvala Mustafi. Ovo je jedna od onih knjiga koje poželite dijeliti s drugim ljudima i čitati im na glas ili im slati SMS-om. I evo, nadam se da ste i vi podijelili taj utisak i da ćete kupiti knjigu na kraju ove promocije, da evo malo i izdavaču naravno, što mi baš nije običaj. Naš drugi autor danas je Nenad Đurić, filmski i televizijski autor koji gostuje u poeziji ili pjesnik koji gostuje na filmu i televiziji. Meni je interesantno da u ovo vrijeme nekakve apsolutne dominacije vizualne kulture i filma, koji je nekako, čini mi se, najpopularniji medij, svi se bore da dospiju na televiziju i na film. Nenad poseže za poezijom, tom veličanstveno, uzaludno, skrajnuto i nekako plemenitom aktivnošću. I mene interesuje zbog čega je to tako. Zašto čovjek koji ima pristup umjetnosti koja je popularnija, koja dopire do šire publike, zašto se vrati ovom starinskom književnom rodu i odluči da piše poeziju. Ovo je Nenadova treća zbirka poezije i zove se Oaza pod kišobranom. Nenad. Pa ne znam, od poezije već sve počne. Kroz poeziju shvatio sve vremenom savladavajući alate poezije. Pošto učio da piše poeziju, nije to lako. Shvatite da možete razbaviti umjetnošću, pa kada to neko prizna, onda budete još ubjeđeni. Znači, život će donio to da se ja bavim, što se bavim, a poeziju nikad nisam poštio to kažu. Moj osjećaj želja, dakle nije ni želja, nego potreba. Malo bliže. Čega? Malo bliže mišljenje. To mi je žena rekla, reče da budete mi čula. Malo bliže mišljenje. Što to poezija može što film ne može? Poezija može biti slobodna. Slobodni su distributera. Nekošna puno nam objave knjigu. Ja inače nisam ni jedno svoje djelo od ovih djela na filmskom, nijemo nikada sam ponudio nikome da bude, neko drugi traži da objavio. Desno što tako je ovaj prvi Tamir Čengić pročitao, ono donijela Damir i ljudi mi rekli, ajde objaviti. Nije me nimalo iznenadilo, pošto je bilo prije tako. Poezija sam slobodan i poeziju volim najviše, da se kažem. Zbog toga što film oplemeni, distributeri, produkcije, pare, ono, skratio, dužni, uvijek se ukalare nikad posao. A evo volim, niko ništa ne prijeti. Ja zbog toga ću odobiti.
Hvala Nenade što nas je podsjetio na ovo, jer poezija zaista jeste u današnje doba jedno mjesto izuzetne slobode, upravo zato što ne podliježe ovim komercijalnim imperativima. Naravno, izdavači se oprište kad čuju da ste pjesnik, prestanu da budu pristojni, u sred koktela pobjegnu od vas. Kao tamo ste lijepo pričali, onda su čuli da ste pjesnik i onda su otišli da pričaju s nekim koji je zanimljiviji, od koga mogu da naprave pare. Ta vrsta marginaliziranosti daje prostor za jedan mir, za autorefleksiju i za ozbiljno bavljenje sobom i svijetom, za koji i onako niko u današnje doba nema previše vremena. Nenadova zbirka je stilski i tematski vrlo raznovrsna. Čak bi se moglo reći da je neka vrsta stilskih vježbi, nekako se okušava u različitim glasovima i Cheers. ma dobro, ali nešto imam neki zvuk negdje u pozadini, pa ne bi da vas previše mučim. Uglavnom, dakle, glasovi u ovoj zbirci su vrlo različiti. Imate pjesme koje djeluju kao da su inspirisane usmenom književnošću ili u najmanju ruku narodnim govorom. Jedna od takvih pjesama koja je meni posebno interesantna, čućemo i danas, ali imate pjesme u kojima je jezik jedan urbani sleng koji vrvi od vulgarizama. Imate pjesme koje se svode na nekako prepričavanje ratne anegdote, neke su opet vrlo nježni lirski pasaži ili onako ljubavne pjesme na granici sentimentalnosti, ako ne i bolećivosti. Dakle, lirski subjekt je jedan vrlo raznorodan tip. I evo, ja bih voljela da nam Nenad čita dvije pjesme koje bi ilustrovale ovu različitost. Prva je malo poduža, pa vas molim za malo strpljenja, ali je nekako sva u jeziku i meni se čini da je niko drugi ne bi mogao pročitati do autora koji negdje u uhu ima nariječje svoje bake, iz čijeg glasa je ova pjesma. Sad malo glumačko mora biti. Zadala mi najgore mogući zadatak, pošto ja ne mogu iznijeti najveće kojeg se sjećam, ne govorim. Međutim, ovo je malo Vešovićanskog karaktera pjesma, ovo je vrst jednog obračuna sa svojom prošlošću, sa svojim korijenima, sagledavanje onoga što nas čini čovjekom iz prošlosti i budućnosti. Ničega nije uopšte tako naivna pjesma, a vrlo je teško. Traži od mene da podijelim umac. San babe Melanije. Jer postoji jedino ovako. San babe Melanije. A podnaslov, inače se zbirka zove Muka u podnaslovu. Svaka pjesma ima podnaslov i je očeli stevne pečuve. Sanjam, kaže baba Melanija, idemo ja i moj pokojni Stevo Vašar u Kobašću. Mladi mi po 20 godina. Stevo lijep, ko kakav trgovac iz Banje Luke, da ga vidiš sam. Idemo u Pjeve, ima do Kobaša jedno 7 kilometara. Ali ništa to nam, nismo jednoć. On ruke u džepove odlača pa zviždi kolo pola puta, a drugo pola puši duvan i pjeva bezobrazne bećarske. A neđe upao motajice, u šumi, kaže meni, ženo, hajde dol s puta na potok da pokajem nešto. Rekao, jel ima za pokazat, da ne sustanem dodol i još do džaba. Kaže on, znaš ti Melana stednu peču, mogu ti take ko ti večerat. Taki ti je moj Stevo vazda bio, ko ne rast. Ali volio popit preko više. Pa pi, po 10 dana pije dok pletaru na kjetnije ne poloči. Ali jebo čovjeka što ne voli popiti žensko piće na duvaru, jel tako? I, slušaj, dalje, povede mene moj Stevo na potok ni šumu, malo sve noge nijesam polomila. Nađe lijepo mjesto za zamjeći na lednu, pa kaj, aj malo žabu bacu na dol potok, pa ajte mene na travu. Jebo se svoje. Žabu veli u potok. I šta ću? Ja učinjem tak kak je rekao. A voda ladna u onom potoku čemer.
žabu u vodu, žaba iz vode. I nekako ti auto obavim po propisu, pa Stevi svom na livadu. I prihvati ti mene Stevo, pa suknju zadiže, pa traži, pa nađe, pa poče da radi, ali nekako ti meni sve koji jesi, ko nije Stevo na meni. Ja meni majko moja mila. Sad se nakožurim kad se sjetim. Koji jes i ko jes na meni u meni. Te mu čas brke vidim, te čas rogve kuđavola. Visnem ja, a Stevo glasa ne pušća. Samo radi ko mlinca na kunovi. Vode ko kopljanik, mač se ja podanjem ne mogu. Onda od jednoć stade vikat Stevo, a niš ga ja ne razumijem. Te viče, te stenje, te ne stade tuć po glavi, po njedrma. A mene voli pa da ja učim ja o meni majku. Šta ti je Stevo, ubi me Stelane. I onda lijepo vidim, nije Stevo časni ni Bogorodice, nije, nego neka prikaza sa 10 jezika, očio je plante, konfenjeri u najcrnjem braku. I nizanj kapi je pala na sve strani koji su njojne rane na bojećetu i smrdi. Braćo, mila, smrdi Stevo, a nije Stevo, neki đavo je. Čuknem ne možeš držati, ko natruli konjski drog na suncu ostaviti. Stevo, galamim ja, čuje se do kobaša, Stevo, nemoj me rode, gdje si Stevo, šta te djelo, gdje ode majko moja. I onda bi to napuni utrobu s čemenom, kad ne puko. Usta z mene, pogleda me, a ja se prepati se na trbu, obrnu plakati i bliskati. Onda ništa. Sve su špitane. I tako se na otomanu probudim sva u vodi ko kezme u kaljugi. To sanjam na godinu prije noć, evo, 66 godina. Od dana ono, kad mi pogine čovjek Stevo od partizana i mene ti mladu, jadnu, bremenitu oštava. Nijesu ti do groba naći škinica zanđela. Šnjim i ženom až bahu u tom sadu. Hvala što svako uspješno u glas Partizani i sve nekako nas je, dok se ne pojave ovi partizani od kojih pogide čovjek Stevo, nekako bismo mislili da pjesma ide u nekom drugom smjeru i da je tema nešto drugo, ali evo tu dobiva neki rikošet koji nas vraća u neke istorijske teme kojih se izgleda poezija na ovim prostorima ne može osloboditi. I evo možda još jedna nešto kraća pjesma, malo kao ilustracija čega sve ima u ovoj zbirci. Ova druga zbirka nastala ranije. Isto, šta će ono rano to čitati. Ista je zemlja, isti je svod, isti kapetan i brod. Od grijeha peru ruke biskupi, od pustinske prašine lice i noge dižna članaka beduini. Isto je. Kao i prije 20 godina kada nas je Čangrizova tetka Nata tjerala skupa s loptom na mjesto s kojeg smo došli njoj, među majčine noge. Isto je. Zbilja je svijet ostao tamo gdje smo ga prvi put vidjeli. Tetka Nata je u međuvremenu promijenila mjesto boravišta. Sada je možete naći na pomoćnom stadionu, u terenu stadiona Koševo. U ratu 1993. Napole srezali Geleriju iste topovske granate što je pala na njeno rodno mjesto tog istog septembra 1943. na dan njenog rođenja i njene smrti. Isto je. Riječ koju zausti gorljivi jezuit izusti gola forma bila Tracy, na uho širi u Hindu hramu u Kuala Lumpuru i riječ kroz usta ljudskog idola ulazi u misao bogatog turista iz Venezuele. Ime mu je Juan Fran. I riječ tu miruje, a po povratku kući gazda Juan Fran iz Galamije svome slugi Felipeu, koji je u slobodan vikend ponese u Meksiko, pa je onako pripit uz porodičnu večeru uz marihuanu i tortilje izlaje Juaniti. A ona ilegalno u glavi unese u SAD i budući nešto lakša, žena ekstatično je dakle mošteriju u Koitusu. U poslovniku Pentagona i oni su trajno ne znajući povod piše pri novu Mr. Prezidenta, te ovaj sazove press conference i rekne riječ u nekoliko iskrivljeno prema originalu cijelom svijetu kroz mikrofon,
with concern, isto je. Upitaš li sebe ili nekog od potomaka. Ista je zemlja, isti je svod, isti je kapital ljudi. Nenad Čulić i njegova zbirka Oaza pod kišobranom. A sada naš dobro poznati profesor pjesnik Marko Vešović, čovjek koji je bitno drugačiji od onog kako često srećemo u medijima i u javnom prostoru, dakle daleko od onog ljutitog, razgoropađenog polemičara kakvog smo slušali barem posljednjih 20 godina. Ovo je jedan nježni, sentimentalni muškarac koji voli. Knjiga njih 3 ima vrlo zanimljiv koncept. Ona je posvećena majci Darinki, supruzi Gordani i kćerci Ivani i sastoji se dakle iz ta 3 dijela. Pretežno su to pjesme koje su ranije objavljivane u drugim zbirkama, ali prvi put nekako grupisane na ovaj način. Središnji dio posvećen supruzi Gordani ima i izvjesne prozne zapise. To su neki memoarski zapisi u kojima se autor sjeća zajedničkog života i jednog vrlo interesantnog vremena, onako za kulturnu istoriju Bosne i Hercegovine, vrlo interesantnog vremena 60-ih i 70-ih godina, gdje između ostalog možemo čuti kakav je patološki švalerčina bio Radovan Karadžić ili kako je izgledao taj privatni i javni život kulturne i intelektualne elite sarajevske neposredno prije rata i nekoliko decenija prije rata. Mene zanima otkud ovaj koncept da se njih 3 nađe u jednoj knjizi i voljela bih da nam Marko kaže nešto o tome otkud ova vrsta urgencije. Njegova supruga Gordana preminula je u martu ove godine i većina tekstova zapravo inicirana je, okidač, kao da je bio taj veliki gubitak. Moje je pitanje otkud nužda da se ta ogromna bol tako brzo verbalizuje, da se tako brzo prevede u književnost. Prvo da te ispravim jednu stvar, nisi obavezno, ja znam ovdje su veli, šta ne čuješ? Malo glasnije. Čuje li se sad? Čuje. Odakle, ogroman broj pjesama se prvi put objavljuje u knjizi. Ima poneka pjesma o majci koju sam davno pozdravio, pjesme o Gordani, pjesme o Ivani. Ima neko... Izvinite, ima i amblematska, ćirilična Ivana Vešović, koju svi znamo na pamet. Ali većina pjesama prvi put su knjizi objavljuje to. Drugo, ne treba pretjerano filozofirati, sjećam se da sam mjesec dana kad nije ne jest bilo normalno i gledao sam ko krvnika svakog koji mi je nervjedan. Tuširao sam se, dakle ja imam gore u portfoliju kupatila, moja žena dolje, ja sam tuširao se njenim tušem i vidio sebe pred ogledom napad, nema me pola. Da nešto preduzme protiv toga, ispod toga što imam dijete, ona ostaje sama na jedinica i da preduzme nešto protiv toga. Ja sam sjeo da, sjetio sam se da okupim sve te pjesme, napisao sam i ove zabilješke, uzgled da vas obavijestim da sam sa Goranom Samardžićem već dogovorio da ove bilješke pretvorim u knjigu o Gordani, koliko ću ja imati snage, sigurno ću imati snage da tjeram do jedno 100 strana. I već sam počeo to raditi. Dakle, ja sam se spasavao od 1000 stvari, a prije svega čovjek koji je živio 60 godina sa svojom ženom i nikad nije bio samo jedan put, ima praznu kuću koja se pretvorila u ponor, bukvalno. I onda da se skrijem od njenog prisustva svim ostalim sobom, ja sam povazdan sjedio u potkovlju, imam svoju, to ovdje radim i tamo sam sjedio i napisao i nastavio sam
već sam uzgled, dakle ovo je samo prolazna stanica, već uzgled imam, da vam se obavistim, imam 70 stranica poezije napisane o Gordani i 80 stranica teksta napisano. Znači da će, ja sad ništa drugo ne radim, osim što pišem i odem da je obiljem i to je sve. Dakle, to je jako dobro zato što su mi, ovdje sam rekao i to sam podavljao i svojim studenticama, sigurno je pitao da sam ja, kako sam govorio, da sam ja za obojene, a protiv nas Bjelčuga, za žene, a protiv nas muškaraca, protiv većine, a za nas manjine. Prema tome, ovdje se napisao laže sveto pismo, kružna stvaranja nije Adam, nego Eva. To je nešto i ovdje su mi te tri, tako najvažnije žene. Ivana smo čekali 10 godina, jedinče i tako dalje. Nek se nađe u jednoj knjizi njih tri, ja mislim da ove pjesme sasvim sarađuju na jedan poseban način. Neke sam od tih pjesama pisao, ne mogu se sjetiti ovoga 25 ili 20. Ne, ova prva je napisana prije na što je majka umrla, dakle, a ona umrla prije 33 godine. Dakle, tom pjesmom počinje i posljedna pjesma da je Djevojka. Dakle, pročitat ću pjesmu kojom ne čujem ja ništa sad. Čuli se, kojom počinje pjesma Majka, jednu pjesmu koja završava, to je Ivani, i jednu iz sredine. Majka ima dva dijela, prvi dio. Nije krupnija od pesnice, razgovara i sa korovom, dok plijevi ga iz lijehe ili se svađa sa ekserom, kad uduvar ga zakucava i tad je pravo. Mršava kao šibica, glas joj plamičak šibice, što puteve mi obasjava kroz gusarljivu goru, kroz 101 moru. Njene su noge uza zemlju čvršće no moje priljubljene i na šumske jagode kašto zamirišu mi kletve njene. Usnjove mrtvi donose, da pere košulje krvave, usnju vidi hiljade šaka, što njeno potomstvo dave, ili iz grmlja se iz oblaka, iz močvara i iz pećina, pružaju ka kruni na glavi svakoga njenog sina. Drugi dio. Nekad je naša majka slična Bokoru kopriva bila. Sad je svijeća koja bi se od šapta utulila. Više se moli pred lijeganje, s nama oko tog ima li Boga, ne prepire se više, stoga jagodica prsta joj trlja, čvor u dascija stala jače, il dlanoj lijevi izravnava nabore sa pregače. Ostala kao sjerma sama, 10 djece rodila, a danas priča sa radio. I njeni dani teku zaman, niotkud unigde isti svi su ko čaše u servisu. Od čekanja je zaludnoga, sve laganija njena sjena, a sve punija duša njena tišinom kojom odjekuje crkva naroda nestaloga. Spomen iz doba kad duša bješe, često nalik na djevojčad koja se smiješe dok grožđe u kaci gaze, a u zraku mirišu izgubljeni edeni ili možda ona i sa Hipsove vaze. Moj Gordanin mjesec medeni u hotelu na Jahorini prije,
45, ako se ne varam, ljeta. Sjedili smo vani, a šišmiš lijeta u 100 pravaca i kad god iskrije, već je obično uštap iz gaze, svjetlo usnulo bi, naručio je burma, da označi gdje je dolje, a gdje je gore, gdje je početak svijeta, gdje je kraj more. Sad mi je ta slika kao burma iz nestale oaze i brani da Marka Darintina do samog sebe daljijenog kina ne otpuše vjetar kao list novina. Postscriptum. Još usnom snom dok Wilsonovim šetam, a papljanske vode ko uje sen huje, ili će to biti kod Mojkovca Tara, ljubi mi na ruci tu bornu koju je ukrao provalnik, ako se ne varam, prije 35 ljeta. Ovo pjesmu ne želim da utičem na naše slušanje. Ovu pjesmu smatram da kao Ivanik, osjećan Ivanik, jedno od najboljih mojih pjesma. A pogledao što je kratki stih napisan na dječji. Kad budeš sama, rode, sred vaseljene, ledne, gdje se iz misli jedne 100 tuga rode, nek sjajete iz 2 lika, ko mene majčin grije, a tuđa sreća nikad uvreda nek ti nije. A kad te muka skoli i nema utjehe, ili kad bolite svi cili, a on je tu da boli, pričekni da iz tmica izgrije iznad smetlja sunce koje sve svjetlja ko kvake domaćica. I sred svjetskoga leda činit će ti se tada, ljuti ste ko brat gleda, sestra je bela rada. Život je stvarno življen, otkriću te privesti, da jagode je divlje, ljepše brati, no jest. Peraču čuh miriše, na jabuke iz slame i grančicom mu piše Božje autograme. Ovo ti neće majka reći, moj lipi cvite, ako je nešto bajka, tu je da rasanite, a zbir svjetova sviju često prijeno usnem, gdješe koga se smiju raskrvavljene usne. Ne treba to da boli, potom iz ždrebe rže, onaj ko više voli zemno uvene brže. No kad proživiš život nad nagradom i kaznom, sve je sveto ko život i skupo jer prolazno, čak dok u tom lijevku adskom sve naše trne, da se u ništa vrne, kao u kolijevku, bez ljeta i bez leda, bez mira i bez rata, ljutić je mjesto brata, bela te rada gleda. Ovo je bio naš poklon vama. Hvala vam što ste bili danas ovdje i što ste ovaj lijepi trenutak podijelili s nama. Sad naravno možete kupiti knjige i iskoristiti priliku dok su autori tu da dobijete i potpis. Hvala još jednom i doviđenja.